Wel, croeso I chi heddiw. Dwi wedi llwyddo I ddianc o'r Gell am unwaith dwi yn yr ardd achos mae mor braf. Dwi'n dal I gadw at reolau'r llywodraeth, cofiwch chi. Ond mi oedd hi'n braf I mi ar y cyntaf o fai ym 1986. Oedd y glaw yn ei harllwys I yng Nghymru ac ymbelydraeth Chernobyl yn disgyn ar fynyddoedd Gogledd Cymru. Ond mi o'n I yn cyrraedd Prag am y tro cyntaf. Mi oedd yr haul yn gwenu ac o'n I yno fo ddau arall ar bwriad oedd ymweld â Christnogion. Mi oedd y comunyddion yn llywodraethu ar y pryd gyda llaw gadarn. A Christnogion yn cael ei gwylio yn ofalus. Nifer o weinidogion wedi trilio blynyddoedd yn y carchar, a'i trosedd oedd bod yn rhy frwdfrydig yn rhannu'r neges am ddiw oedd wedi caru'r byd trwy ddanfon ei fab I farw drosto ni. Mod i'n gwybod cyn hynny trwy fudiadau fel Open Doors a Friedenstimme am Gristnogion oedd yn dioddef dan erledigaeth. Dyma'n mhrofiad cyntaf go iawn I o brofi ar awyrgylch, o deimlo'r tensiwn a gweld pobl y ffydd dan ormes. Heddiw, da ni'n cyrraedd diwedd y Gwynfydau. Dwi am gyfuno'r ddau olaf, a da ni'n dod at ei gwyddor sy'n mynd I daro nerbyn yn hoes ni. Dwi'n yn gwybod ydych chi'n clywed ar awyren fanna yn mynd uwch ymhen I. Un o broblemau fod y tu allan. Ond beth bynnag, dwi am gyfuno'r ddau olaf ol dwi'n dweud yn y rhestr am I bod nhw'n mynd i'r un cyfeiriad. Gwyn ei byd y rhai a erlidiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd teiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a'ch erlid ac yn deud pob math o ddrygau'r celwyddog yn eich erbyn, o'm hachos I. Da ni'n byw mewn oes sydd am osgoi poen a dioddefaint ar bob cyfri. Mae ganddo ni gyffuriau I leddfu poen corfforol, mae ganddo ni gysuron di-ben draw I wneud yn cartrefi'n gyfforddus. Mae ganddo ni ddiddanwch di-ddiwedd ar y teledu ac ar y we mwyn I ni osgoi gorfod meddwl am broblemau'r dydd. Y bywyd dedwydd ydy'r bywyd di-ofal, di-boen, di-ddioddefaint. Ond mae Iesu'n deud yn gyson bydd bywydau ddilynwyr o yn cynnwys elfen amlwg iawn o ddioddau. Os mynd neb ddod ar fôl I, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi I groes am canlyn I. Cofiwch y gair a ddywedais I wrthych, meddwl fo mewn man arall. Nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr, os erlidiasant fi, fe'ch erlidiant chwythau. Efallai na tyden ni sy'n byw yng Nghymru yn dioddef llawer am ddilyn Crist. Cael yn gadael ar ôl yn hytrach na gymuno o'r criw weithiau. Rhai yn dirmygu ni, yn galw ni'n eithafwyr anoddefgar rhag farnllyd neu rhywbeth o'r fath. Ond yn gyffredinol mae dilynwyr Iesu wedi bod o dan yr ordd gan y byd. Weithiau da ni'n ei heiddio os da ni wedi bod yn rhagrithiol. Ond o amser Pedr a'r apostolion, drwy'r oesoedd tan ddydd Sul diwetha pan ddari awdurdodau Tsieina dorri ar draws gwasanaeth ryw eglwys, curo'r addolwyr i'r llawr a chipio 6 o'r arweinwyr I ffwrdd i'r carchar. O'r holl amser yna, mae pobl o wir ffydd wedi dioddau gwrthodiad y byd ac erledigaeth. A mi ddydodd Iesu mai felly fydde hi. Fe'ch bradychir gan eich rhieni a'ch ceraint a'ch perthnasau a'ch cyfeillion a pharant ladd rhai ohonoch. Bydd pawb ddim yn dioddau yr un fath, ond fe fydd rhai yn cael ei lladd hyd yn oed, fel sydd wedi digwydd yn Burkina Faso a Nigeria yn ddiweddar. Ond mae Iesu hefyd yn dweud bod rhai hyn yn wyn I byd. Ym mha ffordd? Yn sicr tydi dioddau ynddo fo'i hunan ddim yn beth i'w chwennych. Nid ffydd fasocistaidd yw Cristnogaeth lle da ni chwilio am erledigaeth. Ond gai awgrymu cwpl o resymau pam bod Iesu wedi dweud bod y fath bobl yn ddedwydd yn ei dioddefaint. Yn gyntaf, mae'r byd yn gwrthod anherlyd oherwydd I ni beidio bodloni ar ei safonau. Gwyn ei byd yr rhai a erlidiwyd yn achos cyfiawnder. Mae goleuni'n dangos mor dywyll ydy'r tywyllwch. Mae gole'r haul yn dangos I fyny llwch ar bydreddi, a mae syched am gyfiawnder mae Duw wedi blannu ynoch, yn condemnio anghyfiawnder y byd.
ac wrth i chi ardal cyfiawnder Duw, hyd yn oed yn wyneb dioddefaint, Gwyn eich byd chi. Ond mae yna reswm arall, reswm mwy gogoneddus mi gredai, am yn galw ni'n wynfydedig. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a'ch erlid ac yn dweud pob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn, o'm hachos i. Mae'r Cristion sy'n cael ei erlid oherwydd ei ffydd wedi dod i'r fan lle mae'n gweld Iesu fel trysor mwy nag unrhyw beth fedr y byd ei gynnig i ni. Mae Crist wedi ennill eich calon chi. Desych bod chi'n ei gyfrio'n fwy gwerthfawr na'r hyn mae arian yn gallu brynu, yn fwy gwerthfawr na chlod y byd, enw da, yn fwy gwerthfawr na bywyd ei hun hyd yn oed. A mae Crist bellach yw eich bywyd. Mi oedd Helen Roseveare yn genhades fe'n gweithio yn y Congo am blynyddoedd. Yn oson y doth hi i ffydd, fe roddwyd Beibl iddi, a'r tu fewn i'r clawr ysgrifennwyd adnod, rwyf am ei adnabod ef, a grym ei atgyfodiad a chymdeithas ei ddioddefiadau wrth gael fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef. A dwedwyd wrthi, heddiw ti wedi dod mewn i'r rhan gyntaf o'r adnod hon, rwyf am ei adnabod ef. Wrth i ti dyfu fel Cristion, fe fyddi'n profi'r ail ran, grym ei atgyfodiad. Ac efallai, rhyw ddydd, bydd Duw yn rhoi'r fraint i ti o brofi'r trydydd rhan, cymdeithas ei ddioddefiadau. Oedd rhain yn eiriau proffwydol, gan iddi ddioddau cael ei threisio a'i chamdrin yng ngwrthryfel y Simba yn y Congo. Gwyn ei byd? Gwyn ei byd yr addolwyr mewn carchar yn China? Gwyn ei byd Cristnogion Prag ym mlynyddoedd y comunyddion? Ie, gwyn ei byd. A gwyn eich byd chi a fi, os cawson ni Iesu yn drysor mwy na'r byd i gyd. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, den ni'n diolch yn fawr i ti. Dy fod ti wedi rhoi trysor mwyaf erioed yn eiddo i ni. Den ni'n diolch o Dduw Tad, mae Crist ei hunan ydy'r trysor sy'n fwy gwerthfawr na bywyd ei hun. Ac fel roedd Paul yn gallu dweud, byw i mi yw Crist a marw sydd elw. Felly ar yn adegau gorau o Dduw Tad, den ni'n gwybod mae bod gyda Crist am dragwyddoldeb ydy'r hyn sy'n llawer gwell nag unrhyw fwynhad gawn ni fan yma yn y byd. Helpa ni o Dad heddiw i drysori Iesu, beth bynnag ddaw, a dyn ni'n edrych ymlaen at y dydd y byddwn ni'n clywed Iesu Grist yn croesawu ni i'w deyrnas ac yn dweud gwyn eich byd. Amen. Wel, dan eich bendith.